Mi quiffs pia lethal, and mi fantas pia naughty. O fi'n booty. Wyt? O, ti'n newid, dyn fi'n bod gen ti'n mesur awdre? 2 minutes, 2 fuck-ups yn barod. Dwi wedi dod â notes yn i'r. Oce. Be di'r notes yn dweud? Calimera a croeso i Codi'r Bar, yr official afterparty i pob peth Bar Hansh. Y drama, y gossip, y drinks, a rownd fyma, di Emyr ddim yma. Fi ydy'r diawl y boss fyma. Ac heddiw, mae gennau gorgeous, mae gennau hunks i fod yn onest, o guests. A os da chi'n gwybod rhywbeth am Hansh, da chi'n nabod nhw'n iawn. Felly, mae gennym ni Jack Northfield a Gwion Ifan. Sut da chi, boys? Shwmae ti, A gael efo bod. Ie, sut da chi? Da ni, Bril, diolch. Ti'n iawn? Ynddo, diolch. Dwi'n iawn, de. Cwrdd â ti? O, a chi. Bar fi ydy hyn, obviously, Bar Actavia. Be fath o drink da chi awydd heddiw? Dwi am mynd am Prosecco bach, dwi'n meddwl. Cerdi am Prosecco. Oce, lovely. Diolch yn fawr iawn. Mae fel chatty man, Mae Actavia. Chatty be, sorry? Chatty... Woma. Ie, diolch yn fawr. Dyma beth dwi heddiw. Dwi heb rhoi coleg ma ar 6 gloch yn bore am ddim rhaid. Na. Ie, 6 gloch yn bore. 2 minutes, 2 fuck-ups yn barod. Tua 3 awr. What the fuck? Ie. Anyway, sorry boys. Ti isio glas? Ie. Neu dweud y ti? Ie, please. Diolch, sori. O, dwi fod i'n neud o efo'r pinafol yn y ffôn. Cyfra, ie, just mwy o... Stwffio fo fewn. Da ni'n lyfio... Mae'n flake, dwi'n A be o ti isio, sori? Dyna ar canna o Margarita i fi dweud. Margarita. Diolch, Actavia. Dyna ti. Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr iawn. Mae gennau bod i... Diolch yn fawr iawn. Ie. Be di enw hein eto? Gloves. Gloves. Menig. Menig. Nôl at Bar Hansh. Be ydych chi'n feddwl amdano fo so far? Waw. Fuck me, man. Mae o'n just yn... Be dwi wedi ffindio da efo sioia fel Bar Hansh a sioia eraill sydd yn debyg iawn yn yr formats da ydy, dwi bob tro mynd, fucking not my cup of tea. No way, dwi'n mynd i wylio fo. Cut through wedyn. Episode nesaf, please. Ie. Episode nesaf, next. A ti'n investyn yn bob un o'r cymeriadau. A maen nhw yn cymeriadau. Ie. Wel, dwi'n teimlo fel, achos bod dwi'n drag queen, dwi'n lyfio fel bach o reality TV. Bo'n onest, man, dych chi'n fel gwylio reality TV, Housewives, o rhywbeth o'n e? Dim Real Housewives, o'n i'n sucker am Geordie Shore back in the day. Pwy o favourite? Geordie Shore. Ti eisiau fi, I can go the whole hog os ti eisiau. Oh god. Alla di gesso pwy yw hwn. Mi quiffs pia lethal, and mi bantas pia naughty. Scotty T. Na. Be di enw fo? Scotty T. Ti eisiau fi neud Scotty T? Chloe's pia fucking minute ice skin, and whack me chopper in the freezer. She can do some fucking pirouettes. Gaz, dyn nhw. Dwi heb gwylio fo'n blynedd. Na, Gaz. Pwy ddal dyn nhw'n cwiff na then? Pwy yw'r un cwiff? Y boi ifanc? Marty. Marty! O, ni'n mynd licio fo, oedd o'n... Sorry, twat. Oedd o'n... Anyway, sorry. Ond, anyway, obviously, mae yna loads o drama, so gan i edrych ar clip sydyn, jyst i remeindio ni fer y ddigwydd. Fi yw Emyr, boss o'r bar Cymraeg cynta'n Zante, a fi di hedfan 6 rep hollol bonkers mas yma mwyn rhedeg y bar. Maen nhw yma i gysadlu fod y rep gorau, osgoi cael y sac, a chipio'r wobr o 5,000 o bunnoedd. Tro diwetha ar Bar Hansh, Ryan oedd y rep cynta i gael y sac. Bach o densiwn rhwng Shea a Tam yn yr her cocktails. It's a competition, hun. Wrth i'r criw gyrraedd nôl i'r bar, oedd aelod newydd i'r tîm yn aros amdanyn nhw. Alright. A thro Brandon ac Angharad oedd i mas ar y strip yn hyrwyddo'r bar. Come to the Welsh bar tonight, guys. Mae tre yma literally mynd i ni bob man. Mae nhw'n hwyr a dyn nhw hefyd fynd i'n y job no. Mae nhw'n bod yn oriau. Dwi ddim yn hapus, da ni'n yn hapus, well bod nhw'n good fucking excuse. So, be o'ch chi'n feddwl am hwnna then? Just pure renaissance painting hwnna. Mae'n just yn briliant o sioe. Dwi'n licio'r cymeriadau gyd. Mae'n gyd yn just yn... Maen nhw gyd yn dod o rhywbeth completely gwahanol yn y siow. Na, ma nhw. Di ma nhw. Alla i gymryd ni. Os ydy ffefryn, os bydde ti gofod dewis... Pwy di ffefryn ti? Mae dy fi ffefryn am gwahanol resymau a stwff. Fi wedi dechrau adopto pose Rodri o eistedd these days. Fi eisiau mynd i meddwl hyn. Fi wedi dechrau eistedd fel am Rodri. Dwi heb sylweddoli yna. O, edrych ti ar Rodri. Oce.
Mae fucking Ben Elina fe, nôl fan hyn rhywle, mae nhw dimension arall, mae'n fucking siarad fe, fucking chwaraeon. O ie, dwi'n meddwl mae mewn byd y hun. Ti'n mynd i dechrau copio ffordd mae o'n eistedd fydda, dwi'n mynd i copio ffordd mae o ffordd o feddwl fo, dwi'n meddwl. Yn lle, jyst gorau gliro pam dwi'n licio rhywbeth. Ie. Cos dwi'n licio fo. Pam ti'n licio glas? Cos dwi'n licio glas. O, cool, diolch Rodri. Wel, reit ar top o'r penod yma, mae gen ni'r sacin gynta. Ie, man. Fari, Rodri, Ryan a Tam dweud bod Nel a Gangharad yn cymryd bobl wrthyn nhw. O'ch chi'n cytuno neu o'ch chi'n meddwl nhw bach yn sensitif? Really, na? Ie, ond... Ti'n gael busnes i fel... Exactly. Job nhw yw e. Yn union. That's his job. Fel bydde Roy Keane yn gweud. Dwi'n eisiau gweud... Mae jyst eisiau rhoi llwyth. Ie. Ti'n rhoi impressions fi hefyd, a wedyn... Na, oce. Give me the full Sorry, be o'ch ti'n mynd i ddweud? O, ffuck, just y ffaith bod... O'n i'n dall yr gwylltio, really, am y ffaith bod oedden nhw'n dod o pobl fewn i'r bar. Ar diwedd y ddydd, dyna ydi busnes bar, dod o pobl i fewn. Ond, fel nes ti, un o observations ti ar un pwynt, oedd bod pawb di dod mas i roi i flyer o stwff, i trai cael pobl mewn. Wel, bastard fuck all nôl yn y bar wedyn. Oedd neb yn tolldi paint wedyn. Oedd hwnna'n very hierarchical, doedd. Oedd o'n fatha pob eisiau gwneud yn well na'i gilydd. So, pob di mynd ar y stryd. Yn union. Fy nall nath y toxicity ddechrau i fi. Ie. Ond ti'n beth dwi'n lyfio fo. Achos mae'n just gymaint o drama. Gyda fi cychwyn y raglen, o'n i'n mynd disgwyl gymaint o drama. Mae pawb just at i gymaint. Oedd e'n ces o pawb fel, helo, braf, cwrdd â ti. O lle ti'n dod? Ynys Môn? Na. Gynarfon? Na. Angharad? Fucking no idea. Oh my god. Wel, so am Angharad, o Tam, Ryan a Rodri, o'n nhw'n hapus efo hi achos gyda'r fflirtio. Os eich Angharad i trio fflirtio efo chi, ti'n meddwl sy'n yn gweithio i gael chi fan y bar? Wel, I think bydde cariadon i ddim yn impressed. Na. Oh, okay, sorry. So dyna beth... Sorry, cariadon o. Na. Gynnau gariad, so na. Digon teg. Ond dych chi'n dall lle maen nhw'n dod o pryd o'n nhw'n fel bach yn flin efo i wneud? Ie, ond fel... Mae'n anodd yn dweud. Lle be yw balance yn tra'n cadw busnes lan, o be yw ti'n neud i tra'n cadw busnes lan wedyn i fe. She's gone the fucking whole hog. Mae wedi mynd amdani yn dwi. So, just i kind of cadarnhau, so mae'n 4 pleidlais i'r Ryan a 2 i Nel. Ie, 2 Nel, tyl. So, pam dych chi'n meddwl bod Nel wedi gael y pleidlais yna? Bleidleisio eto. Nath Ryan bleidleisio amdani. Ryan a nath Tam bleidleisio amdani, fi moyn gweud? Ie. Ydy Tam yn trial eliminato'r competition hi? Wrach, dyna beth dwi'n feddwl, achos dwi'n teimlo fel bod Tam fel, mae gen i proper fel hard exterior, dwi'n teimlo fel di neb yn gallu gael hi lawr, ond dwi'n teimlo mae'n really tactical. Fi'n meddwl bod hi'n tactical fyd. Fi'n meddwl, game Tam yw, syso mas pobl sy'n cryfa a tra cael gwared o nhw. Bydde hi wasto pleidlais yn mynd i Ryan, fi'n credu. So, obviously, mae Ryan di gael ei gyrru adre, da chi'n teimlo fel bod hwnna fel reit justified? O, ie. O. Wel, ie. Dim meddwl, o, ie. O, come on. Swn i hefyd i licio gweld be fysa Ryan di gallu gwneud hefo'r bar. Cos yn amlwg, yr passion got to his head, do. A nath o wylltio gorfod bach, do. A dweud pethau do ddim eisiau dweud. So dyna beth swn i'n licio gweld ochr yna. Another night lle mae o yn rhedeg y bar, mae o isio rhedeg o. Achos rheswm mae di mynd yn frustrated, os bod e'n gwybod allan fan ei job yn dechrau, fi'n credu. Ie. Wel, symud ymlaen, da ni ar ôl y sacking, di Emir oedd yn mwch ar y games, maen nhw'n mynd sydd fewn i challenge newydd. A maen nhw'n obviously gorau wneud cocktails. Felly, os ych chi'n gorau wneud hyn, be fath o cocktails bysach chi'n wneud? Swn i'n neud rhyw raspberry mojito, dwi'n meddwl. Ooh, sounded nice. Ond mae hwnna fel cynrychioli tîm yn rhyw ffordd. Dwi yn... Dwi wastad wedi gweud bod ti'n edrych fel raspberry. Do. Ac enw fi ydi mojito. Anyway. Shit, na allan. Dim hwnna'n cynrychioli fi, fi'n fruity. Wyt? Wel, ti'n newid, dydy fi bod gen ti'n mysyn adre? Anyway. Ie, wel, fi'n rubbish o shit fel hyn. Pan oedd y program yn mas, o'n i'n meddwl, gwi, be bydde ti di neud fyna? Yr ateb oedd, fuck knows. Lager shandy. Lager shandy, ie. Hwna'r cocktail o goss a geidi. Digon teg. So, obviously, dyn ni'n gweld yn y pryd maen nhw'n neud y cocktails yma wan, mae'n bach o tensiwn rhwng Shea a Tam, achos mae Tam yn teimlo fel bod Shea yn kind of popio. Oed, na, dwi'n cofio, oedd ddim yn helpu o gwbl nag oedd. Na. Ac yn mynd o trio cymryd lle, oedd. Hai, wel, dwi'n meddwl mae jyst adwy cymeriad Tam yndi, mae'n jyst eisiau curo yndi. Ydi. Fi ond fel, sech chi mwy fel Tam neu sech chi'n helpu, achos ar diwedd y dydd, cychadleuaeth o? Na, exactly, na, ti mewn ei enll ar diwedd y dydd. I'm Tam all the way, genuine, fel, got to hustle your way through it, fi'n credu.
Ond, wedyn y twist wedyn, ydy mae Tam yn fucking fuming, achos di hi'm yn ennill, ond Shay sy'n ennill gyda'r cocktail. So, ti'n teimlo fel Shay'n heiddi ennill yna? Dwi'n meddwl swn i'n gorau blasu'r cocktail. Yeah, exactly. Dim ond yr lovely Spanish gentleman na oedd yn tasto'r cocktail. Dwi'n Spanish oedd o Greek. O, Greek oedd e. Spanish! Ond anyway, symud ymlaen at y new arrival. So, maen nhw wedi gorffen wneud cocktails nhw, maen nhw'n mynd nôl, a maen nhw'n ffindi allan bod mae Amir wedi dod o arrival newydd. Brandon. Brandon. Dwi'n meddwl oedd fel pawb eraill yn really hapus i gweld Brandon i cychwyn efo. Achos o'n nhw bach fel cold faces, ac o Brandon yn teimlo bach fel, oce, dwi'n gwybod sut i actio. So, be o'ch chi'n meddwl am y newcomer? Dwi jyst yn licio'r lein gynta. Dwi'n meddwl Tam nath dweud pwy ffoc ti, a nath Brandon jyst dechrau siarad ni. Ie. Dwi'n mynd deud enw fa. Nath o Tam nath o mynd, pwy ffoc ti? Anghofiwch hynna, dwi yma i wneud pizza, a nath ffocin fod na, beth enw chdi, met? Dech chi'n meddwl bod wan bod Brandon yma wneud kind of fel y grŵp dynamics newid? O, ni. O, mae'n gymeriad hollol wahanol i Ryan, yn dweud? O, god yndi. Dech chi'n meddwl wneud o'n wneud o'n fel yn gwell yn waith? Wel, ar diwedd y benod, ti'n gweld yn barod bod mae angharad o fo'n hwyr i'r shift gynta. So, chaos is gonna ensue gyda Brandon fi'n credu. Os ti'n rhoi Brandon angharad gyda'i gilydd, mae nhw wedi dod mlaen yn dda iawn fi'n credu. O, ie, dwi'n teimlo, mae'n fel... Dwi'n teimlo fel bod Bar Hansh yn slightly troi fewn i fel Love Island, achos mae'n rhywbeth yn mynd rhwng yn y ddau. Dwi'n teimlo, wel, to be fair, mae angharad, dwi'n teimlo mae unrhyw bach o fresh meat mae arfo. Pam dyle hi'n gael bach o hwyl pryd Zante? Hwna ti, iawn. Cant. Y parti nesa, y theme ydi chwaraeon. Be ydych chi'n meddwl o theme ma? Doffi chwaraeon. Wel, da ni'n ffindi allan wedyn, so basically, mae angharad yn mynd allan hefo Brandon, a maen nhw'n fod i wneud advertisement. Ac, to be fair, yn personol, dwi'n meddwl ar nhw'n wneud job da, ond ar nhw'n endio fyny, mynd ar y tren. Wel, iawn, na ddod o'n edrych. Dim ar tre ma nhw, na ci. Wel, beth ti'n feddwl? Car, di o, ie. Car, jyst efo... Gath y thing ma... Efo bus, ma'n Bus, yw e. Gath y thing ma gael nhw'n tren trwy'r episod i gyd. Hwna tren, di o, de? Mae fel tren bala, just fel, diolch yn actual tren, ond ti'n meddwl, tren ti'n gael o, de? Train Bella. Ie, mae literally just yn mynd rhwng fel... Mae'n mynd o lle fi i lle Nel, a wedyn all round. O, ie. Basically. Iawn, bus ydi o, ie? Ie, bus. Fi ddim yn lygo... Anyway, be o'ch chi'n bod i fel am fel y whole scenario, am fel nhw'n just... O'n i licio nhw ar y traeth, yn neud cipio'r piece. A wedyn, o'n i licio nhw yn mynd ar yr bus train ma. Efo megaphone. Otherwise, yn am llawer o gweithio mynd ymlaen ag oedd. Dych chi'n meddwl? Na. Achos dwi'n teimlo fel, even though oedd fel ar nhw'n cymryd y piss bach, o'n nhw fel, stwffio fo, nhw'n i just fynd am hwyl. Ond dwi'n meddwl oedd yn fel yn techneg da, achos dwi'n bod ffynnu, os mae fel cocio wan rochodri yn mynd o fel, haia, tydi bar Hansh. Sa'n hyn yn mynd i fel, mynd o fi'r bar, ond achos mae angharad e fel mor byblu y pethau, sa'n hyn yn gweithio ar chi fel... Eto, fysa angharad yn... Sorry, dwi'n mynd trio gael chi fewn i shit efo mi. Hwna'n y ffucking doghouse! God. Dyma diwedd y pennod wan, a dyn ni ar cliffhanger. So mae angharad a Brandon dal ar y tren ma, neu bws, os eisiau gael fo'n bws. A dyn ni di neb yn gwybod os maen nhw'n mynd i cyrraedd nôl mewn amser. Be ddiawl ti'n meddwl sy'n mynd i ddigwydd? Wel, yr clip ola dyn ni'n gweld ydyn nhw'n cyrraedd lawr y lôn at y bar. A nhw yn gael yr for fuck's sakes na. Dwi'n bo, dwi jyst edrych ymlaen i weld os maen nhw'n actually gael pobl i'r bar. Os dyn nhw ddim wedi... Mae gen i teimlo bod maen nhw'n mynd i. Dwi'n wedi gweld digon o nhw'n gweithio yn y pennod, really. Beth fydd yn ddiddorol i weld yw, os mae llwyth o bobl yn troi lan nawr, fi'n gwybod mae hwn yn gwneud steiplo lle angharad na, mae fwy saff. Mae'r tactic ma o fflyt obviously'n gweithio. Gyda angharad, ond dim ond os wneud pobl troi lan. Be ti'n meddwl wneud y mir wneud os dyna di'r situation? O, probably ni mwy o dwdlo yn y cornel. Ie, to be... Go iawn, dwi wedi dod â notes y mir. Oce. Si ffindio nhw. Be di'r notes yn dweud? Just chwarae notes and crosses yn ebyn hunan. Un ydy'r notes oedd y mir di wneud. So ni'n lyfio actually gweld be mae y mir yn sgwennu lawr? Hwna ydy. Hwna yw e. So mae'n sy'n robot di yna neu? Rhywun efo i dyn, dwi'n meddwl. Mae di just dechrau wneud signature fo. Nath o ffocio fyny notes and crosses yma. Bar Hansh, helo. So diolch yn neud gwaith. Na, diolch yn neud lot o gwaith.
Felly, on that note, dwi'n teimlo fel bod... Dwi'n mor excited gweld penod nesaf. Dwi'n teimlo fel bod yna loads o drama, a dwi'n meddwl bod yn really awkward. Ond, dwi jyst eisiau dweud, diolch yn fawr am joini fi heddiw. Diolch yn fawr. Ac i chi adre, dwi jyst eisiau dweud, cofiwch bod Bar Hansh ar iPlayer, ar Click a ar YouTube Hansh. Felly, checiwch o allan os ydych chi hefyd yn barod, a tyd fel yma, wythnos nesaf, a mwy o gossip efo fi. Ac yn i ni fynd, boys, am y tro ola, mewn ffordd ffasiwn Bar Hansh. Iamas! Diolch, boys. Fel maen nhw'n gweud yn Sbaen.